Kada kayo amin nga buy-buyay iti daytoy nga kanito. No apay nga napanunutan to'y nunumutibiyang nga nagaramid iti kastoy nga online singing contest. Ket babaen iti suggestion toy ninang mi iti kasarang ani Mrs. Deborah Bulusan Passion Abian iti ili nga Bacara, Ilocos Norte nga adda ditoy Santa Cruz, Tenerife, Spain. Ken tapno maaddaan dagiti OFWs nga Ilocano iti intero nga lubong tauray adayo kami iti sidong dagiti pampamilyami makaaramid na iti pagliwliwaan ken pagrayraywan dagiti padak nga OFW ken makatulungak nga mangpasantak iti literatura Ilocana ken mapaadupay dagiti kumakanta nga Ilocano iti naduma-duma nga pagilian kakabsat ken gagayem. Dayjay apo iti rason no apay nga iti liwliw ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano agpaypayagpag apo iti tangatang manipod ditoy Santa Cruz, Tenerife, Spain, Canary Island. Toy numuking kabsatyo, Roderick Ben Molina.